Dachar a hiiscint. Dachar a hiiscint. Nav gnách. Nav gnách. Ordnta eile. Ordnta eile. Ceaptar go forleathan. Ceaptar go forleathan. Mórtas a léirú. Mórtas a léirú. Mar is oldit. Mar is oldit. Ní hé a bhain sin ach. Ní hé a bhain sin ach. Is orm a bhí an blontar. Is orm a bhí an blontar. Ba vinnig a corach ceist orm faoi. Ba vinnig a corach ceist orm faoi. Chúis éigean. Chúis éigean. Har éan rud eile. Har éan rud eile. In úsáid go forleathan. In úsáid go forleathan. Léanta. Léanta. Gach lá. Gach lá. Sin scéal haris. Sin scéal haris. Bhí cuasaí donna go leor. Bhí cuasaí donna go leor. Có lua agus is féidir. Có lua agus is féidir. Get a bhaint as. Get a bhaint as. Har bar. Har bar. Gan chuine. Gan chuine. Dul sér. Dachar a hiiscint. Nav gnách. Ordnta eile. Ceaptar go forleathan. Mórtas a léirú. Mar is oldit. Ní hé a bhain sin ach. Is orm a bhí an blontar. Ba vinnig a corach ceist orm faoi. Chúis éigean. Har éan rud eile. In úsáid go forleathan. Léanta. Gach lá. Sin scéal haris. Bhí cuasaí donna go leor. Có lua agus is féidir. Get a bhaint as. Har bar. Gan chuine.